Muoz-doic mbuo, ih hnoi mbuo daaih gorngv taux daux gaux nyei jauv. Liuz haaix dauh buatc liuz haiz eix duqv nyei, ei jienv zoux, ei jienv daux gaux, daux gaux zorc baengc nyei jauv oc. Naaiv lengc jeiv ih zanc mv gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc buatc maaih wuov baengc tongx nyei jauv ba'laqc camv cung mingh liuz nor, buatc wuov sienx Ziouv nyei mienh yaac buatc za'gengh kouv nyei, maaih zeqc naanc daaih yaac mv noic duqv baengc longx. Liuz nor mbuo lomh nzoih daaih mangc taux Ging-Sou liuz mbuo aengx mangc gaax mbuo hnangv haaix nor daux gaux liuz haih zunc duqv mienv cuotv orqc. Liuz nor yiem mbuo doqc yiemc Ging-Sou hnangv. Ging-Sou naaic maaih camv nyei. Yie gorngv daaih an jienv wuov Facebook naaic maaih camv gau. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv yietc yiemc Ging-Sou hnangv daaih liuz mbuo gorngv bieqc taux daux gaux nyei jauv. Yiem Maako Sou 16 zaang, Maako Sou 16 zaang, 16 yiemc, 17 yiemc, 18 yiemc, mbuo doqc naaiv buo yiemc Ging-Sou oc. Haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh zuqc dingc zuiz. Sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo dengv yie nyei mbuox haih zunc mienv cuotv. Yaauc nyei oc, jangx jienv oc. Ninh mbuo dengv nyei mbuox haih zunc mienv cuotv, yaac haih gorngv ganh nyungc waac. Ganh nyungc waac naaic dongh mbuo gorngv Singx Lingh nyei waac wuov. Mv duqv muangx mienh gorngv, O, meih mv dungx gorngv Singx Lingh nyei waac. Mv zeiz, gorngv duqv nyei. Orqc, yie gorngv daaih an jienv Facebook maaih camv nyei. Gorngv Singx Lingh nyei waac naaic, mienh camv yietc zungv yiem jienv ndau sekv-sekv, meih souv jiez sin daaih nauc-nauc gorngv Singx Lingh nyei waac nor, hnangv nor naaic meih oix zuqc taan nyei, meih mv taan nor mv dungx gorngv. Hnangv naaic, orqc, mbuo yiem mbuo ganh nyei gen, mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, gorngv Singx Lingh nyei waac duqv nyei, da'faanh Singx Lingh dorh meih gorngv. Orqc, se gorngv meih mv haih gorngv yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo aengx mangc 18 yiemc orqc. Se gorngv ninh mbuo nanv naang-doqc fai hopv ndie-laengc yaac maiv hoic ninh mbuo. Zeiz aqv, muoz-doic aah. Gorngv taux, yie gorngv norm nyungc zeiv, gorngv taux naaiv, zuov dangh mbuo daaih doqc dorng. Mbuo gorngv taux, beiv taux nyungc zeiv naaiv ndie-laengc orqc. Ndie-laengc. Liuz meih baac baac zorqv daaih mangc jienv ndie-laengc nyei, meih baac baac hopv nor, hnangv nor naaic mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx meih fai mv tengx orqc. Ninh gorngv nanv naang-doqc fai hopv ndie-laengc yaac maiv hoic meih. Hopv ndie-laengc se mienh bingx jienv an ndie meih nyei wuom. Meih mingh taux haaix norm dorngx, mienh bun wuom meih hopv, mbuo mangc buatc beih hnangv, mv buatc hnyouv. Liuz mbuo hnamv Tin-Hungh nor, maaih ziangh hoc mbuo laaic duqv mienh longx, mv baac mienh an ndie mbuo nyei wuom, mbuo maiv hiuv. Liuz nor meih hopv wuom naaic meih mv zuqc daux gaux mbui. Orqc, meih yiem hnyouv gorngv, Laengz zingh naaiv Ziouv nyei wuom, Ziouv saax jiex bun yie hopv, mv zorc guaix, mv haih hoic yie. Meih yiem hnyouv hnamv hnangv naaic liuz meih hopv liuz, mv gunv janx-doqc janx-waaic dapv ndie yiem wuov wuom-ndongh, yaac mbuo hopv liuz mv hoic mbuo hnangv naaic orqc. Liuz aeqv, nanv naang-doqc yaac mv hoic mbuo orqc. Liuz mbuo aengx, mbuo daaih aengx doqc dorng mingh orqc. Ninh mbuo oix dorh buoz maan baengc mienh nyei sin, baengc ziouc longx mi'aqv. Hnangv naaiv, mv yiemc Ging-Sou naaiv za'gengh tengx duqv mbuo nyei orqc, muoz-doic aah. Mbuo sienx yaac jiex wuom nyei leiz liuz mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx Yesu Giduc nyei mienh liuz, mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv. Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv buangv nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv yie gorngv daaih dapv jienv Facebook wuov, I^saa^laa^en Mienh muangx Mose nyei waac. Mose gorngv heuc ninh mbuo daix ba'gi yungh daaih zorqv yungh nziaamv nzaatv jienv gaengh-zouc, liuz aengx nzaatv jienv gaengh gu'nguaaic. Daix mienh wuov dauh fin-mienh jiex taux wuov buatc deix nziaamv, ninh mbuo ninh ziouc siex cuotv I^saa^laa^en Mienh maiv daix yietc dauh. Mv baac ninh mingh daix nzengc I^yipv Mienh nyei daauh toi fu'jueiv. Daauh toi fu'jueiv, aengx caux saeng-kuv, daauh toi saeng-kuv. M'dauh fin-mienh mingh daix nzengc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh sekv nzingx nyei njien-youh baengh orn bueix njormh naaic muonz lungh ndiev. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv wuov deix nziaamv, pou gormx nzengc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv nyei nziaamv pou gormx nzengc. Baengc, zuiz, Saadaan, mienv maiv haih daaih kuatv mv duqv mbuo. Orqc, maaih ziangh hoc mbuo caqv-bouc zoux dorngc ni, mbuo hnamv dorngc ni, liuz mbuo koi gaengh daaih bun naaic baengc fai hiuang orqv fai haih daaih dorh mbu'ndoqv daaih coqv mbuo fai zoux mbuo maaih lamh mun. Hnangv naaic mbuo ziouc daux gaux. Mbuo daux gaux mbuo longc Ging-Sou nyei waac. Mbuo longc Ging-Sou nyei waac, mbuo gorngv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh yiem yie, yie maaih qaqv. Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun yie maaih qaqv hingh jiex nyungc-nyungc. Liuz mbuo hnangv naaiv daux gaux, muoz-doic aah, yiem meih nyei m'nqorngv mingh taux ndiev za'ndoqc nyei bieiv, yiem naaiv m'nqorngv-baengh mingh taux za'ndoqc nyei bieiv, maiv gunv haaix norm dorngx mun yaac baac, orqc, ga'sie gu'nyuoz naaiv, ga'sie gu'nyuoz naaiv ninh maaih ziex nyungc nyei. Maaih piom, maaih hlan, maaih mbuoqc, maaih jaangh, maaih mbuo gorngv heuc zeiv, maaih bangv, maaih yieh mbeu orqc. Mbuo gorngv mv ziex naaiv, ziex nyungc yiem naaic gu'nyuoz. Liuz naaiv mbuo mv zeiz ndie-sai, mbuo maiv haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc mun. Aeqv, mbuo kungx haiz yiem naaiv gu'nyuoz ga'sie mun hnangv. Mv benx haaix nyungc. Meih maan jienv, dongh haaix norm dorngx mun naaic meih maan jienv meih gorngv, Yie dengv Naa^saa^letv Mungv dauh Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox, yie hatc mv norm ga'naaiv mun meih cuotv, yie maiv longc meih. Yie maiv zeiz meih nyei buonc, weic zuqc yie benx Yesu Giduc nyei buonc. Baengc ga'naaiv mun meih maiv haih daaih kuatv maiv duqv yie. Yie heuc meih cuotv leih nqoi yie mv norm ziangh hoc. Mienv yaac maiv haih kuatv mv duqv yie, weic zuqc baengc naaic maaih norm kuotv yaac muangx duqv haiz yie gorngv nyei waac. Yie maiv longc meih, yie youx haic meih, yie nzorng haic meih, yie heuc meih cuotv mv norm ziangh hoc. Meih maiv dungx yiem yie. Yie maiv longc meih, yie ndiqv meih cuotv. Meih oix zuqc leih nqoi nyei ziangh maengc yietc liuz maiv dungx daaih. Liuz nor meih hnangv naaic daux gaux liuz meih gorngv, Ziouv Yesu Giduc nyei fuqv buangv nzengc yie norm dorngx, dongh mun norm dorngx naaiv Yesu Giduc nyei fuqv buangv nzengc, yie longx nzengc mi'aqv nor. Hnangv norm dorngx mun naaic meih maan jienv naaic norm dorngx hnangv naaic daux gaux. Meih gorngv, Yie dengv Naa^saa^letv Mungv dauh Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox, yie hatc meih mv norm ga'naaiv mun leih nqoi yie nyei cing-mborqc, fai leih nqoi yie nyei zaux-mueic orqc. Hnangv naaic, haaix nyungc baengc yaac baac, haaix norm dorngx mun yaac baac, meih maan jienv naaic norm dorngx hatc ninh. Ninh muangx duqv haiz meih nyei, meih hatc ninh, meih zunc ninh cuotv, meih gorngv meih nzorng haic, youx haic ninh, meih maiv longc ninh. Weic zuqc meih benx Yesu nyei, Yesu yiem meih gu'nyuoz, meih gunv daux gaux, ei jienv naaic daux gaux, meih za'gengh longx, meih za'gengh longx. Hnangv naaic orqc, Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, Ziouv yiem mbuo gu'nyuoz. Liuz mbuo nyungc-nyungc zoux duqv. Ging-Sou gorngv mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Orqc, naaiv ninh gorngv haaix dauh sienx ninh, gan ninh, ninh zungv bun mbuo maaih qaqv maaih lingc. Orqc, yiem Yo^han Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc yaac bun mbuo maaih lingc maaih qaqv. Yiem Maako Sou 11 zaang 23 yiemc mingh taux 25 yiemc, mbuo doqc jienv njiec, ninh bun mbuo maaih qaqv. Orqc, hnangv naaic liuz aeqv, gunv ei jienv daux gaux, da'faanh eix duqv wuov deix gunv ei jienv daux gaux liuz za'gengh zoux gong nyei. Mbuo mv dungx gamh nziex Saadaan, yaac mv dungx muangx maaih deix fin-saeng gorngv, O, mbuo mv dungx hnangv naaic daux gaux oc, hnangv naaic daux gaux naaic mv zeiz. Mv dungx muangx haaix dauh gorngv. Tin-Hungh bun lingc bun qaqv mbuo daux gaux zunc mienv cuotv. Mbuo mv oix butv baengc, mbuo mv oix maaih lamh mun. Zeiz nyei saah, muoz-doic aah? Maaih deix nor ninh mbuo zorqv mv yiemc Ging-Sou daaih gorngv, O, taux setv mueiz nyei hnoi Ziouv Yesu Giduc gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo yiem haaix daaih orqc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo dengv meih nyei mbuox zoux mbuoqc horngh nyei sic yaac zunc mienv cuotv, mv baac Ziouv mv laengz ninh mbuo nor. Maaih deix fin-saeng zorqv m'yiemc Ging-Sou daaih gorngv haeqv mienh zanc naaic gamh nziex mv daux gaux, gamh nziex mv zunc mienv. Maiv dungx hnangv naaic zoux. Mbuo oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox zunc mienv naaic, ninh oix zuqc gamh nziex mbuo. Ninh oix zuqc gamh nziex mbuo. Yesu Giduc daic weic bun mbuo maaih qaqv. Orqc, mv daan bun mbuo maaih ziangh maengc hnangv, ninh aengx bun mbuo maaih qaqv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun muoz-doic yietc zungv. Aamen.